Дала боху: «إن الله كان عليكم رقيبا». Хаалаш, диц ма делаш, баккъалла АллахӀ вуй шуна тӀехӀоьттина. طرفة عين, бӀаьрг нагӀар тухуш йолу заманна шу ца гуш, шу ца хезаш, шу хьал ца хууш ма вац ша. Цундела ахь муьлххачу хенахь дина долу доӀа, муьлххачу хенахь ахь дина долу доӀа Далла хезаш ду, Дала жоп луш ду. Муьлххачу хенахь хьо, цундела ду и хьадисе аьлла, хьуна ша дагаван في الرخاء, хьо паргӀат а ваьлла Ӏачу хенахь дагавайта хьайна. اذكرني في الرخاء, боху Дала. Дагаваийташ хьайна ша, хьо паргӀат а ваьлла Ӏачу хенахь. Масала, тӀекӀал а ваьлла, вуза а веза, паргӀат а ваьлла, садоӀуш ву-кх хьо. Ахь ала: «Я АллахӀ, хастам бу хьуна. Я АллахӀ, хастам бу хьуна хӀокху хьоле со ваийтина. Со дика хьал долуш, со вуьзина волуш, со дӀавижа меттиг болуш, сан доьзал болуш, сан хӀусамнана йолуш, кӀант волуш, йоӀ йолуш, болх болуш, ризкъ долуш, хастам бу хьуна», ала. أذكركم في الشدائد. Шена шу дагадогӀур ду хьуна шу хало йолчу хенахь, боху. Аьлча хьо паргӀат ваьллачу хенахь хьуна ша дагаван, юха шена хьо дагавогӀур ву хьуна хьо халонехь волчу хенахь. Аьлча юханехь хьуна хьайна тӀе хало йиъча, цӀа-цӀа воьхна хьовза хьо. Масала, Дела ша долу дицделла хуьлу юханехь ваьшта валлалц. Хьуна и меттахь хьуна хало тӀееанчу хенахь, хьуна ша хьахо даг ца деанчу хенахь, хӀунда аьлча хьо паргӀат волчу хенахь хьуна ша дагавар бахьана долуш, шена хьо дагавогӀур ву хьуна хало тӀеяхь йолчу хенахь. Аьлча ша хьуна цигахь гӀо дина карор ду хьуна. Ша ахь хьо паргӀат ваьлла хьахийначу хенахь хьан и эрна дойур дац. Цундела: «وأما بنعمة ربك فحدث». Хьайна делла долу дика да АллахӀан кхечарна дуьйцуш хила, аьлча ахь ша дина долу дика ахь мел дуьйцу ша хьуна алсам тӀетухур ду хьуна. «إن الله كان عليكم رقيبا». Аша деш долу дика а ша гуш ву шуна, аша деш долу гӀо ша гуш ву шуна. Кхералаш шех, ларлолаш, боху Дала.